Куанычлы көндәр кичереп йөрим. Күп томлыгымдың 5-нче томы дөнья күрде. Бик һөйнәм был мезгилгә, мезгилдәрнең шундай булганына. Чөнки язучы өчен китап чыгару яңа яшь баланы кулга алу менән бер бит инде ул. Бүген 2 ул табып үстерһәм дә, шул һәр вакыт шул балаларыма китаптарымды ла кушам, чөнки улар китаптар шулай барыбер мин тудырган буларды, минең балаларым. Менә бу 5-нче томга, һәр томга мин бирә бардым Бирекәй пентологияның берәр китабын. Менә 5-нче томда был тамамланды. 5-нче том Бирекәй романы басылып бетте 5-нче том менән. Менә Кояшлы бурандар 5-нче том. Шулай ук башка томдар күп, бер үк ни менән бара инде ул, план менән бара. Менә унан һуң проза китабында был башка бер кайчан да бер кайда китапта сыкмаган хикәяләремде тупладым монда. Одан юлдың башы, Атыл ташлы муенсак, булар яңа хикәяләр. Элеккеләрдән менә Көзге моң бар. Шуннан һуң башка томдарга ла шулай 2-шәр драма биреп баргайным. Менә моныһында Мактумһылу Әбләй һәм Кара Юрга мюзиклы һәм Сөмбелдең 7-нче яе дигән художестволы Булат Йосыпов төшергән фильмга нигез булып яткан Яй ташы кино сценарий менә монда томга индерелде. Шулай ук был очерктар килә, унан һуң менә Ирагай тураһында, Ирек Кинә Булат тураһында очерк, эй кешеләр һеҙгә ашыгамын дигән очерк. Шунан һуң Шишмә районының оҙаҡ йылдар хакимиәт башлығы булып эшләгән Зинур Уразматов тураһында очерк. Шунан һуң Абдулха Игбаев тураһында очерк, халыҡ шағиры. Шулай ук Мәжит Гафури исемендәге Академ театрының актрисаһы Разифа Динмөхәмәтова тураһында очерк монда урын алды. Күккә аш һәлак хыялдар дигән. Шулай ук менә бында мәҡәләләр дә бар. Менә Үлемһеҙлек дигән мәҡәләне Мостай ағайҙың юбилейына яҙғайным мин. Шунан һуң Мәскәү башҡорттары дигән мәҡәлә ҙур ғына. Бында Мәскәүҙә йәшәп, башҡорт культураһын пропагандалаған, шул юҫыҡта эшләгән, йәшәгән 2 милләттәшебеҙ Нәркис Мөхәммәтшин менән Мәҙинә Илһамова тураһында мәҡәләләр булар. Шунан һуң инде Рәис Түләк мәшһүр шағир булды ул. Китеп барғанына ла хәҙер байтаҡ бит инде. Уның тормош иптәше, ҡатыны Флүрә Түләкова Рәис Түләк киткәндән һуң уның китабын сығарып, үҙе күрмәгән ерҙән күрә башлап, йөрөмәгән ерҙән аяғы йөрөй башлап, шул хәтлем йәшәргә тырышты ул Флүрә Түләкова. Иренең менә шул ҡалған йоратты китап итеп сығарҙы ул, ауырыу көйө. Ләкин үҙе лә үлеп ҡалды. Уның 40 көнөнә яҙған мәҡәләмде урынлаштырҙым. Һаңлыуҙарым мине йәшәттеләр тигән. Шунан тормошом устағы быяла кеүек, самауыр артында дигән минең менән әңгәмәләр, минең ҡәләмдәштәремдең әңгәмәләре унда урын алды. Һәм халыҡ шағиры Ҡадим Аралбаев яҙ көне, быйыл яҙ көне пандемия ваҡытында бикле ятҡанда, ул курсауҙа ятҡанда оло хеҙмәт яҙған. Ул Барсынбикә һабаҡтары тип атала. Бирәкәй романына тулыһынса анализ эшләгән. Һәм анализы уның шул тиклем үҙенсәлекле. Бына уны мәҡәлә тип атаһаң, ул әҙ. Ул тулы мәғәнәһендә ғилми хеҙмәт. Менә шул был китап менән 5-нче томда был пентология тамамланды. Һәм уны тамамланыуға бик йәтеш кенә булды, урынлашты. Уның Барсынбикә һабаҡтары дигән Ҡадим ағайҙың мәҡәләһе шулай.
Бына шундайрак инде 5-нче хан. Был 5-нче хандагы әҫәрҙәр тураһында нәмә әйтергә була? Бөрекәй тураһында халык белә инде, ул бик күп тапҡырҙар нәшер ителде. Бына ул былтыр да нәшер ителде. Мәскәү программаһында сыҡты ул. Шунан һуң бында ҡара юрға Маҡтумлы Әбләй һәм ҡара юрға ул Академ театрда барды, бик оҙаҡ, бик уңыш менән барды. Ырымбурҙа был мюзикл Волга буйы театрҙары араһында 1-нсе урынды яуланы. Бик ныҡ оҡшаттылар Ырымбур тамашасылары, Мәскәү тамашасылары бик ныҡ оҡшаттылар. Ҡазанда мин үҙем дә бармын һәм Ҡазанда булғанда премьера Ҡазан уны иҫ китмәле йылы ҡабул итте. Хатта бер профессор мин бу драманы көн сайын ҡарар идем тине. Минән һорарҙар, нисә тапҡыр бара айына тип. Әйтәм, башта 4 тапҡыр барды, аҙаҡ 2 тапҡыр, хәҙер 1 тапҡыр бара тигәйнем. Мин бу ай берне көн сайын ҡарар идем тине Әнвәр әфәнде. Һәм тағы икенсе бер профессор был Маҡтумһылыу Әбләй һәм ҡара юрға тураһында Уфаға килеп, Уфала осраштыҡ, шунда әйтте. Был әҫәрҙең авторы 20-нсе быуат баштарында йәшәгән тип уйлағайныҡ. Сәхнәгә ул авторы килеп сыҡҡас, без ҡатын менән һуштан яҙа яҙҙыҡ тине. Сөнки уның был әҫәрҙең теле ул бөгөнгө кеше теле һымаҡ түгел, ти. Ул именно шул яҡта боронғо тел менән яҙылған әйбер булараҡ, ти, беҙ шаҡ ҡаттыҡ, ти. Әле авторы ҡарт та түгел, беҙҙең алдыбыҙҙа баҫып тора, тип, шулай тип һөйләне инде ул. Аҡмулла университетында осрашыу ваҡытында. Бына шунан инде бына Сөмбөлдөң 7-нсе йәйе фильменә бая әйткәйнем инде, нигеҙ булып ятҡан Йәй ташы киносценарийы тип. Киносценарий, был сценарийҙа, кино өҫтөндә Булат Йосопов менән йыл ярым эшләнек, бер туҡтауһыҙ. Мин Ватандашта эшләп йөрөйөм, шулай да эшләнем инде бергә, хеҙмәттәшлек иттек. Архангел районында фильм төшөрөлгәндә лә мин үҙем булдым. Шулай уҡ ул бик күп фестивалдәрҙә еңеү яуланы был фильм. Мәскәүҙәге фестивалдә Критиктар гильдияһының Алтын фил номинацияһында яуланы. Алтын фил алды фильм. Бында шул сценарий тулыһынса бирелгән бында. Әлбиттә, ул фильмда үҙгәртелгән, анан-мынан йолҡонған, шулай инде ул. Бына бында ул тулыһынса инде. Һәм бындағы хикәйәләр, яңы хикәйәләр, бына Оҙон юлдың башы тигән хикәйә буйынса Баймаҡта ҡатын-ҡыҙҙар конференцияһы үтте. Һәр ауылдан 9 делегатка килгән ине, 300 кеше ҡатнашты. Китапханалар уны сәхнәләштергәндәр күп урындарын. Бик ҙур һөйләшеү булды. Нигеҙ булып ятты бына ошо Оҙон юлдың башы тигән хикәйә, сөнки был замандың бик актуаль проблемаһы бында күтәрелгән. Бөгөнгө көндәге ҡатын-ҡыҙ яҙмышы, ҡатын-ҡыҙ бәхете. Ни өсөн беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙар ситкә китәләр? Италияға, Испанияға, Грецияға барып, шундағы әбейҙәрҙе, бабайҙарҙы ҡарарға мәжбүрҙәр. Шул арҡала уларҙың күптәр тороп та ҡала. Бер уйлаһаң, хәҙер йөрөйҙәр инде, эшләйҙәр, нитәләр бит. Ләкин ни өсөн әҙәмсә генә, ҡәҙимге әҙәмсә генә йәшәй торған тормошто беҙ үҙебеҙҙә эшләй алмайбыҙ. Бына ул төҙөүсе булып эшләп, бында төҙөп, үҙенә бер фатирҙа алалмайынса ситкә сығып китә. Шунда барып, әбейҙәрҙе ҡарап, шул әбейҙәрҙе ҡараған аҡсаға килеп, бында фатир ала ул ҡайтып Уфаға. Һәм уныһы ла үҙенә яҙмай, сөнки беҙҙең халыҡтың ышаныусан булыуы арҡаһында ситтән килгән таҫма телле ирҙәр өсөн ул ҡорбан булып ҡуя. Бына шундай, һәм уның уға һалынған барыбер теге көсө, үҙенең теге ауылға ҡайтып, ауылдағы күршеләре, өләсәһенең әхирәттәре, уның күңеленә нисектер яраларын дауалап, ул икенсе әсәһе үлгән кешеләрҙең балаларына әсәй булып, шунда яңынан тормош башлап ебәрә. Тимәк, һәр кем үҙ илендә бәхетле тигән, нисек кенә булмаһын, барыбер бәхетте ситтә эҙләргә кәрәкмәйҙер тигән мәғәнә һалынған инде был әҫәргә. Ул повесть инде ул, ләкин мен аны ниңәлер хикәйә итеп бирҙем дә, хикәйә булып китте инде ул. Бына шундай төрлө нәйләре булған, бына шундай
матур гына китап килеп сыҡты. Укыусыларға һөйөнөп, ҡыуанып, шатланып уҡырға насип булды. Һәм китап нәшриәтенә был китап өсөн оло рәхмәтемде белдерәм. Нисек кенә ауыр булмаһын, пандемия шарттарында йыл һайын томдарым сығып килә. Хәҙер инде бына 6-сы томда эшләй башланым, Аллаға шөкөр. 7-се томда ла шул ваҡытта ҡарайым инде, сөнки пандемия ҡурҡыта, китап өлгөрәмме шул 7 томды сығарып дигән ҙур һорау тора инде минең өсөн. Шуға үҙемдән ҡалған яғын тырыштырам инде ваҡытында тапшырырға, ниндәйҙер даже әҙерәк алғараҡ китеп тапшырырға тырышам, сөнки донъя хәлен белеп булмай.